Oh, nenan penitia dini. Urin. Banyak bagai. Nah. Benda pekerabin ni bentlun. Ini bang ayah. Nah, negak. Main negak, jalan. Oh. Apa kau kaya ni bang? Negak. Nek beli parakan ini di Puri. Oh, dia sedang luhung abo busung. Nek kalau ada. Abo semat. Abo tiup. Nah, jak tues abo busung Wes, jani sing beli ngedomel tiang gae. Apa nek benar gae tiang? Apa jadi gae? Benar sampian apa nek gae tiang? Kang benar ben tiang nuas. Sampian begenap 102 ngaso begenap sampiane. Uang raja bo misi kunci bo. Ye, terus sampian cekian ada nek sampian Banten nek takonang tiang. Sampian penyor ya sampian tumpang kayak. Misi nawang kok gitu jak gae kan bo. Nah, cek dae. Isi nama apa? Apa aja bisa. Jela mau buta huruf. Maya mau punya. Subuh. Maya sarang sami. Niki wedan pengumuman. Bergerak lagi lah gelis rau. Sing dari bagung bergerak. Tiang mencang pada seinginan panitia. Ngudiang. Iya. Musakapan. Aduh. Nyen aja ci musaka bang. Subado. Nyen. Ye. Jagian Banten nyen kagian. Nyen aja Aci. Ye. Yo. Yo nyen. Lo kemong. Cocok. Yang lo kemong cocok ajak potong je. Jangan benar. Tekan kecai jutun panitia apa itu enggak. Jangan aja tenang cai sonjang masa kamci. Jangan aja. Kengken bo jang suatu kemong. Jangan apa beres. Nyen ale aja jang. Gitu. Ni wayan. Wayannya. Ni wayan dami. Iya. Banyak. Iya. Jen. Iya. Aduh, bagian neko. Yo. Oh, mau kerja kalau besar kapan jahat lu nih gitu. Napa mekas jani teh kok kayak ini di bangcang nih. Banyak bakal atur hiburan pangidong kiape mul. Nana. Ainge para semeton sanewendan triki ring puri dau puro. Sanduk wendan perintah saking inan panitia niki. Mano idong kiape dados sabo sirap temun. Bakal katur hiburan. Pengayah sih. Iwang ko. Masalah pangaturno sesolahane mekidung megawin dia lagi katur hiburan. Sira sane uning pengayah ngibur mano idong kiape. Pengayah kiap genten. Kar bisa igal. Oh, Cang. Ngigal sing bisa. Seng. Seng kuda ciman seng. Seng. Sebodo nak nyuan. Apa orang gitu. Aliang ibu ben seng. Len kesatuan yuk kengken. Bal. Ki bisa igal. Mbah umah kapah kamane paseng. Seng gitu. Nih lo kane mata kuluk. Do mau bebat sirahne to mata kuluk. Tang kulo ada ane to sing jematok kulo. Mantan kulo. Lo bisa igal. Tiang uning. Nyen ada ane. Ngaco. Adan tiang lo lonto. Oh, lo lonto. Sing bobo bisa ngigal orangnya. Nih nyen ada lo. Tiang loh dogen. Lo dogen. Nggih. Lo dogen bisa ngeliat. Apa yo ora bisa ngeliat. Boleh. Dogen bisa ngigal. Tiang sing bisa ngigal
Kang Wang tiang atau orang ayah bantas nyait. Wah, tujuan panitia kan. Lo londo. Dolen-len. Igal apa bisa lo londo? Tiang uning iga lolek. Inggih para penabuh niki wonten pengayah saking tepi siring wasta lo londo. Jadi ngaturan sesolah ulek. Saris. Ganyong manis, ganyong manis ngemu madu, susu nyangkep, susu nyangkep, ya tadinya kadengit kembang, udah beli dada bagus ayo doh kita beli bagus dadap kemudian ngulek kunyit di sana udah marah kejengit gigi nerenga jeneng beli kiola cara panco sing jalan-jalan nyolempah Gila melengah ikiulnya. Kemudian sedang ngesah opci. Bonen pragat igal nake. Wih, pergina atine pengayah ajak liu pang padoman ngatur ngayah Kang Wang pangkolo pesu kan sud. Yang cing mak kae. Bisa dah ngesah pancot ni kasar. Iya. Bagaimana puan pasti nanti do nyemak kayak gitu. Senadi gitu. Nah, Jatuh inan panitianya ni. jatuh kena panitia mulai kembungnya. Nengken, Pekak orang ni gaya nalung. nengken. Pekaknya tua. Tak. Perintah kulinan panitia ni pekaknya tua. Yen. Pekaknya masa tua. Cijak nyak wow ni. Pekaknya musuh dua.
Apa? Mesatwa. Bapo jani nyatuo. Ha? Kini tu ning. Ye nunuk nyatuo ne. Mau pidi satuo ne. Mau pidi. Satu apa? Satu nang paluk di mau tanam matuga. Wah. Satu anak nik-nik dah. Satu tantri nah. Tantri. Satuo tantri. Di sang lutung patung yajo kukus. Aja jangkrik. Aduh. Sedang yang mau patung yajo kukus kukul bulus memunyi. Tung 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 tung. Melai pisang lutung ngomong ye ki bladuk ngukul. Belatuk cingu dia ngukul. Kunang abo api. Alih kunang cingu dia ngabo api. Pong mangkok ngabo tumak. Ben alih jabo mangkok. Pong mangkok ngudia ngabo tumak. Ye. Ini Cina tua ni. Ini Cina. Hai. Lantur satuan yo. Siap. Iya. Nah tantri kene po tantri. Ye nunuk satuo tantri jo bapo sing nawang ni. Satu sek sam. Ada satu iwayan gading memboros. Di ngalih lanak aja cicing boros ni sepak. Sing Ada gitu, cicing ni sing lanak. satuan. Boleh aduh. Satuo tantri sing satuan nyendo tonon juru boros nyen. Iwayan gading. Len satuan. Nah, Enggak. Nah, mai pokok se bapo ning mai. Bapak ya bapak dia itu raga di ni yaknya. Ya apa lagi ya kedagal aku. Milu apa orang ya. Weh, ni nak ngudiang ni ajak luung. Pedampiak kita ajak merero negak cara kecak tu ni nak ingkan ni nang. Ngayah nyatua. Weh, le nak sebuah ngayah menjajai tan matuasan ben misi nyatua. Dia nak peragat ngayah kan. Kopi sebuah dong itu orang ni. Sampun. Jelas kopi. Sampun peman kopi konya ni. Sampun. Bos ampun. Oh tu. Sing Sing matungkas betul. Cang sing adon nas kopi nen. Apal bang kopi? Sing Sampun wadah pidan. Dukas dibik. Ibi nak ngayah, ibi man kopi nak jani ngayah, sing pang jani man kopi nak. Nih, mari je bos. Kopi serbuk atul. Kok kalau orang Ratu Doagong. Ngayah di tiang dumun di sampun wosang di tiang ngayah. Mali bos-bos di tiang ngelungsur wedang doang. Nah kita masuk engkan tuna, ban sakaja tuna sarga ke perantan nah. Inge. Oh nah kita ingat nak nyentuh nyendak. Ning aja onyang. Satuan bapo men ngina ning. Ada citane tutur-tuturan satuo. Idukoh di Tegal Sari, ngelah piana, loh lantas bajang, geginane tua medaka. Medagang apa nyentuning sing adolen. Nah upon di Petegal yone. Ritat kalau pekanan mejalan lantas pianak idukuh luas memekan. Yang mesti nyungkeng tu. ada linu. Wah, iya apa ngungkit je cak. Asal mana jetnya Aduh, berak kada nak linu. Wok mana satu anakin
kiul nih jelema mau bawang lantang saja. Nunggu ini pun tes gitu. Nah, lan-lan au geni. Dadi gelis-gelisan satu, kad dipekane pianak iduko keberango do dagangan. Jagado nak mau belanja aja ketelu. Ne mau belanja aja ketelu totonan, abesek nak bagus alap. Ne ben besekan, tu sing yo bagus nak moko monel. Yen rasang beli kengken je cara godoh hemon ne moko. Ne ben besekan, bagus mas itu sake walau gigis bagus nih. Yen tulang ne kengken juyung, kulit ne nyakaka, kengken jo bungkel canging kok itu goban itu. Jadi jikuda ja aja nino do dagangan piana iduku jak beli no bos penake bagus itu tonan. Di Subane beli penake bagus, buen mau belanja ada bena jaket lu. Ben nak melanya. Ben mau belanja bena jaket lu. Nah, mai po kaning, mai po. Liu jangan belanja. Abesek nak bagus masih. Ada mana bagus nih? Ais. Ning, bagus itu rengas bagus. Ada pasti marojok dah. Rengas nu. Manuk kada enti. Ni jone ben besekan soleh. Tu soro tapak nih. Tenas tapak lagut bunulan. Matane gede. Dugas bapo majalan kelnganya, bapo manuduk. Go gamaran di margone. Jago kini boning nang balen cening Gambar balen. apa itu? Jago keto bogo banene tapak Yang toto. subuh kok kene saya yo kok keto. Nang edeng kengkanya tuh nang, yuk. Bah, cara misi mantro, bro. Cek. Do ketuangan nih Tuang we sih, Bang. do gamarang Itu bapo. gobane nak yang belanja tu. Kok kini go bane. Ne ben besekang benang solehang nih. Ben ada. Sing tapak tu. Tu sorot lantang tu. Tang. Tenas lantang. Cunguh lantang. Bungut lantang. Buang lantang. Bangkiang lantang. Basang ne nyantung. Hop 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 hop. Hop, hop apa tuh? Nak sugra di tiang. Jika kengken nih, Di tiang unsur pamit. tadi pamit. Di tiang incah kita. Nah, mau. Ning, nak ngorang kijo tuh. Nak yang ngencah nak Oh. panitia. Pragat ang bapo, satuan bapo. Ai duduk kang po. Tiang medingah hang dini. Subo lantas ke tuglisan satu. Jag nemo blanyo tuh. Ben jeko tuh. Apa lagi cuma balik nih Ben? Kengken nih. Oh, bapo kal meragat ang satuan bapo. Nak kenyatu Ben. Oh, ning. Nah duduk mbak. Apa kada nak ngudiang? Subo payu do dagangan piana idukuh. Jag tagih beli no bin pine bagus rengas nene. Oh, man. Sing bango.
Maro sing banget jak pianak idukuh perkosono. Kanthi ketulung-tulung. Wis, Yen sing te olas ne bagus kalep totona nulungin. Meh-mehan kengken pianak idukuh ada musang saro. Peh ditubo. Pianak idukuh ngide olas. Jero anak lanang, nak bagus alep puniki. Tulungin je tiang jero, atang tiang. Mulih tiang kopono pangtawakin bapaan tiang. ngide tulungan dagang itu. Oh, ngide tulung. Maro ado satuan pianak iduku ketu kin anaknya bagus. Man, Tulungin no tekin anaknya bagus. Dadi gelis-gelisan satu. Dekat jumah iduku. Uliang tekin. Nah, bapaan man. nampe reraosan. Nguliang pianakane. Heeh. Kelanyak kang mekat ke bagus tuh. Dong ado ide tuh. Menapa atas ide nak bagus tuh? Sing adolen. Bungo ide. Bunga. Bener. Bunga. Bunga neratno ide. Kengken to pa. Ada nak muani bagus. Ngorang ide bunga ratna kita pa. Oh, do bunga neratno ide hani. Bueno satuan yang ide popo duko. Tiang sing adolen pengide tiang bunga neratno ide tiang sakewalo keni. Melangyan ngupo piro bungone patut lemoken, patut aleyang nah keni cudatnya banyak moko bueno do pesan banak nunik itu satuan Nente malu pa. Tu dadi kayang jani sing alih bunga ratna neto pa. Yen sing pelih bentiang. Miribang suba mirip ngelah bunga ratna. Makanya yang isap kan bunga ratna terus gitu pa. aduh keto yo nya jeneng Wakang senawang jani, nih Sing gitu pa. Sing ada nak negakin munyi sing gitu pa. nak mulo keto mulo yen subo sod nyatuo meragatang satuo nyake bempidan itu nak ke meh ratu Duh, pol pamit yo senang aduh meh was kuping Gelor dia beli tan pirang beli tunggol selak beli mirang nama satwa. Uling semangan ilang milah hale jani sagat dini nyongkok memaka subajet nih. Kudiang beli men kadung kelangan nih ngahang satu ngetur ngelantur sangat ada dia. Kelangan mirang satwa kan diseng ajang beli agong. Beli sing jema buah nak sambil beli nyingak banyak kadeno. Jingaken aja bos, male ke puri kan jencap nak cara beli agongnya kata. Kudiang beli men. Ilmu uli dinya niki. Kali dinya. lugro ratu duakong titiang sageng tepi sireng Uli di tepi sireng. inge Kemudian mai ke puren klah. Ye ratu tandro dah dia. titiang aturang ayah Ada orang ayam satwa ngetarung bungut dengan mai. nenten wenten atur Man yang kedang udiang. Apa aban-aban PKA uli di pondok PKA mai. titiang aturan kelapo Ada orang kelapa. inge Ye sedang luwung. Kudang terang ada orang kelapa mai ke puren klah. duaku wantah kale daso titiang Tuang nasa bungkul. inge Wenas kaken boy. Ciwari dogen ngatur orang nyuda wang dasa bungkul. Oyong ibu di pondok mai angat polo. Weh, tadi keto adi membawasan. Dadasan kenan? Amun to ya nak nyidang jak pakso. Cero adi kudang terak apa? Nek mentan nyidang ada orang nyundang limang teras sing nyanang ke puri. Kelas penyisa nyuda ini dong. Tulen ngene. Udah, dua kang udah. kemaon ledangan pisan konistan titiang Ingi Ratu Dwagung Putra. Emang kengken? Salam maknane Ditiang Tata Suning. Puniki Ibu Matuan Palungguh Cokor Dewa. Weh, Weh, kaken boy. Ibu matuan belum cekor dewa. Ini Rabe Ditiang ini Eta. doang. Oh, Palungguh Cokor Dewa Raben Ida. Yogi omong kano. Man, sapa sira
Dados si tiang nenten uning. Sing nawang. Nyi Ratu Dua Agung istri. Mangda nenten titiang iwang matu. Palungo cokor dewa sane memparap dia Ratna Sari. Sing. Temok gelato. Aingeh yening nenten. Sapa sirap parap palungo cokor dewa Ratu Dua Agung. Panji nawang jak dadwa. Bang Tandro ken pesengan gelah. Gelah supaya pesengan seriulah. Saren-saren bulana dipejeng gelah. Foto ngelantur, po. Halo, nih besarin bulan di pejeng, kalau lumutan kok kene. Anak mapan makelo supaya ulang sing lumutan ya. Mangken dumun. Man ide raka rakan palungguh cokor dewa sane mapesengan dia Ratna Sari, ide reng dijo sane mangken. Nah, kene undok sing nalo panjenengan. Inggih. Nak makelo supaya tundung ada kita ajen gelah jagung gelah ini mapan nyolong semara kone. Ada busana kaman itu di pokola mah. Tuh kerana mau gelah tundung gitu. Sedang ben kone di tengah alas ke Paman Agung. Yang saja supaya sedo yang sing gelah sing nawa. Inggih. Disampuna sapunika nenten wenten rakan palungguh cokor dewa sane mangken palungguh cokor dewa sane nyerap bidai raka. Mana Mak Agung sing ada gelah aja nyerap mudiang mana? Kang Yang gak ada serap. Ye biasa. Nen malu cucu apa mana negara do? Mana ane usah sedet kan yang ini? Oyongan peninggalnya nih. Anak medolian, Kok sampun iwang ditiangkan banget. Oh nih, boleh cucan pegang kan do? Ben manipuan yang kepuri dan tenas dan tenggol na. Bangkiang na nen negol. Jelema sing ngawang peraturan. Aja jelema uli gunung nama sodang mau tamus saja. Ratu Dua Agung istri. Engken. Rayang sekian titiang. Mara purayang kamplong dan nasnya purayang. Jika kau bano yang matanya dan jerdat dagang lagi. Suan ngaya mandama. Keperantan tu nasi bororo bang. cek ada roro. Bang ngaya. La Muadanya pawe, lo latar mana? Kemas saja nenek, dia nak titik ke dia. Bang ya, aman dan titik makloy pon ngoyong riki. Yang dan boleh matar yang beli agong. Uya amatan kena ajak ngomong beli agong kan sedih tu. Yang dong luang ya kena dia. Yang tiang angan dirabi tiang cemburu. Mangken sapuniki nak kayu ni nak Yan benyang pungkur kini solah dewa, meton banyak nang tangkil lo. Kadung dan wenton banyak-banyak kan niko jelmo niko datlu niko ngaya kepuren diari kirim muri datan kirang pangaya. Ayu utang ada pangaya wendan. Jelmo matana usak ada mesti ngaya maya sing sebat. Nah. Mangken yang berikin nang ujang kaya nang beli. Mana mudiang jo? Nah tanro beli. Beli tu sampun merabi sarang diange. Nggih. Bulan nang pitong dina beli agong sampun riki. Nggih. Eleng tan. Una apa ya? Yan sampun beli eleng. Napi niki? Deng ujang tiang tantan aja beli mau kolam. Nak merabi napi bastana nika. Ye. Nggih. Makan giring mau kolam giring. Hah? Mau kolam makan. Ye. Mekolam. Kemudian ada na bulan pitong dina sing udiang-udiang. Oh. Dan mau kolamnya kan cepak. Mangken temun. Tirangang temun bawas beli nggih. Ngen ampun ning tune tinggal diang koyong di tiang bongol. Sapuniki adi. Napi makawan ang belitan purun nen sarang-sarang makolam ringadi. Tengadan. Ngen sapa napi beli nasi ungkan napi. Tan. Menton giring mau kolam. Kan po. Sapuniki. Iyan mangah dreste. Simo kadireng kuripan. Sedereng sang lanang wadon. Kekadrin widana. Sahanata Banten pekerab kamian. Nak mulut dan dados teng kewenangan barang-barang mengkolam kawan yang rabi kadang itu. Oh, kenton. Nggih. Wenten Nggih. kecap sastra maosang patemon tan sinangaskara ang letuh ikang rat. Nak letah beneng cuntake sebel awane nak nganten. Ya nak merabian
patut mewidi-widana, patut nata Banten, pesakapan, setan pekalan-kalan tuh nak kenten. Oh, kenten restoran puri karepan. Nggih, Makin rian be Agung. Yen riki reng dadan sapunika dados mertio sanaki Dek. man, Tian Riki, Yen riki makin nganten, makin dados pulas, baik, makin dados mekolam yang dipuri. Dan nyantos mekerap kami mewidi-widana. Ten cicing megula ganteng. ye, satu, Jak puput, jak priuk mekolam. baik, nggih, Yan kentan gelem anten nganti yang mekerap. Ireng kolam orang. makin sapuniki, Ian mula saking kedah kana dikel barang-barang mekolem majak belitan kentan ya. Nggih, sapa napi kayan beli? Sapuniki yanto, iriki rengdo nak idewo nuenang jagate. Parisasat adi meragelanang. Mula ian derah patut nemuani ngalih nelo. Temangane mangkin idewo nak ngerah beli. Yang ra beli makan kena. Ye, malai jebos yang sampun tengahing latri. Petang niki banyak pekemit sampunipun pada lep-lep pulas. Kalau punika sebab adi ngerah nak beli di gedong bedlot. Niki di yang ra beli dong nyantos banyak apang pulas sipun. Ye. Yang tan banyak pulas tan ada yang ra beli. Wih, ganak di tongos sebede. Kemudian tan garian dongo dika di gedong kolam di kasur menupuk solas. Dah, sing jekito Oh dan kentan. beli panglah pengarga panglah haji. Manipuan sing pelot banang upat belikan panyayo ya apa aja gangsam. Kentan ya pikayan beli nggih dalar. Nah, mungkin mereka ada dumunan mereka ke gedong bedlot. Bersihin dumun pekola mane, Nggih. dagingin, mikan, kum-kuman. Marjebos, rikala mereka sios angsangane. Daging lingis pamor. Kamu, binamor. Oh nggih. Ah, nggih. Nggih. Mereka dan mereka mereka. Nggih pamor yen megang eh. Nggih, mereka. Inguhan. Gangsa raja ya, apa jagelah helah.